dia, bon dia, bon dia. Na promé lugá, masha danki pa e invitashon. Danki na kada un di boso. Danki na Stichting Rancho pa invitá mi pa bin duna algun palabra awe mainta. Mi ke kuminsá na duna un palabra di pabien na Stichting Rancho ku nan diestres aña di eksistensia. Masha masha pabien. Mi kier felisitá i gradisí kada un di boso pa e gran trabou ku boso ta hasi pa e área, e bario di Rancho i pa e sentro di Oranjestad. Ta organisashonnan manera Stichting Rancho i ta personanan ku ta tras di organisashonnan aki manera señor Clifford Rosa ku ta traha dia i anochi ku pashon pa e kousa aki ta hasi e diferensia. I nos komo gobièrnu ta hopi kontentu, orguyoso di e empeño ku e grupo di hendenan aki, e Fundashon Rancho ta hasi. Dus masha pabien i masha danki. Pa Aruba su historia ekonómiko otro aña ta un momento importante unda nos ta selebrá doshen aña di Oranjestad. Esaki ta un momento simbóliko, mi ta kere ku ta un momento ku nos komo pais mester bin huntu pa pone atenshon na esei i selebrá e fecha aki. No ta solamente e doshen aña di Oranjestad, pero na 1824 tambe tabata e promé biaha ku a enkontrá oro na Aruba i a bin ku un industria di oro. Pues e aña ta un aña hopi importante i ora si nos kier sigui den den sifra, den numero, diesnuebe binti kuater i aña aki dus ta shen aña tambe ku nos tin e refe of 2024 ta bai ta shen aña ku refineria Lago a habri su portanan na Aruba kaminda tambe a bin ful un industria nobo. Pues e e momentonan aki ta momentonan importante, momentonan importante den historia ekonómiko di nos pais, históriko. I mi ta kontento pa wak ku un fundashon manera Fundashon Rancho ta para keto na un momento asina importante. Mi kier desea kada un di boso hopi éksito durante e workshopsnan. Mayoria di biaha i kasi semper ta e tipo di enkuentronan aki unda ku nos stakeholdersnan, e personanan ku ta kier pa Aruba ta duna kontenido na kosnan grandi i nos komo gobièrnu sigur ta support esei. I awor kaba mi kier bisa na Stichting Rancho konta ku koperashon di gobièrnu di Aruba pa e selebrashon di doshen aña di Oranjestad. Kere gobièrnu kier ta un partner stratégiko den e selebrashon aki i nos ta aplaudí e inisiativa aki i ta spera pronto di skucha ora kiko ta e rekomendashonnan ku ta bin di e grupo di personanan presente awe mainta. Pues hopi éxito awe. Masha danki pa boso tempo y un palabra di pabien na Stichting Rancho y hopi hopi éxito e trabou importante cu boso ta haci pa Aruba. Masha danki.